Jo tonono subra Jisu Kristoni mungai jibai tei khakaham yaparo. Khajani Kristoni takuk tei bukhuk songno belai belai khe hambai yaparo. Kaitorni kokno khnawi tongmani bagai. Kaitorno hamjagi tongmani bagai. Kaitorno ringai tongmani bagai. Kaitorno lobai tongmani bagai. Phaidiseng kaitorbai kerengai tonglayana. Kaitorno hamjagi tonglayana. Kaitorni kokno khnalayana tei srenglayana. जों अमाहाय खेनो काइतरनि बसारक काइतरनो हामजागै बनो सुरिलाय तंलायानो तिनि हायनोहाय काइतरनि ककनो सानानि हिनै वानसुकजा फिखा माथे कथुमा काहाम बेरेमची बतां हंखे थामची नै तै थामची थाम कक बुख्रोबो साजाक दंगो लुकु बुसकांगो ख्रिस्टनो गसिखे हनै Phaidi abono जों khuk tangi nailene luku buskango anu gosike angbo chukunahani aphani buskango a borokno gosinai phia luku buskango ano gosiyakhe angbo chukunahani aphani buskango a borokno gosigla elemba thar khuk tangmani bagai kaitor chini jotoni sakao hamari khlaijathung amen subra Jisu Kristo O hayungo tongpru bini sagrirokno o kok sawi knarmani subra Jisu Kristo bo sakbai thangno o kokno sawi tongo luku buskango anugo sikhe hake angbo chukunahani aphani buskango a borokno gosinai hanei sabno gosinai o gosinai hinmaninka subra Jisuno gosinani Bahaike gosinai subra Jisu Kristo ongkha chukunahani ongkhorei o sungcharo phainai kaitorni sajla mothangnaisa kaitor hwnei Jisuno gosinani abono ongkha a gosenani hinmani ko tumungno subra Jisu Kristono luku buskango gosikhake angbo chukunahani aphani buskango a borokno gosinai hanei o elembak tharo srai srai khe sajak tongo a jorobo gabang ma borok subra Jisuno gosiya Jisuno mothangnai sa hanei kaitorni sajla hanei ebakhe subra Jisu Kristo borokno mothangnani bagai chukunahani ongkhore o sungcharo phayo hanei Jisuno gosinai asuk borok gobang mani bisingo belai belai khe kisisase subra Jisu Kristo bini sagrirokno o kok sawi tongo a jorawo haiphano tabongni o jorawo जों o sungcharo tongnai subra Jisu Kristono mothangnaisa hanei gosewi datong bono kaitorni sajla hanei gosewi datong bono mothangnaisa borokni pholano hanei gosewi datong omahai gosewi tongnai borok belai belai khe hamjajak omahai khe gosekhangke Jisu Kristono mothangnaisa ebakhe kaitorni sajla pholano mothangi mannai hanei gosekang kangke subra Jisu Kristo a borokno bo kaitorni buskango gosenai tungno subra Jisu Kristono gosiyang kangke kaitorni buskango subra Jisu Kristo bo nono ano जों joto borokno gosiglak abni bagai जों tamama khlaithai जों Jisuno ma gosithai bono kaitorni sajla bono mothangnaisa chukunahani ongkhorei phaiye o sungcharo borokno teikhoknani bagai phainai hanei bono जों poitoma khlainai chini phola mothangjaknani bagai Jisuno जों poitoma khlainai जों जेसा थायो फानो तंथुं borok गोबां मा जागाव फानो तंथुं टाउनो फानो तंथुं para amchayo tongnai rok phanong thung
nong no khunggo phano ungthung je kuno thayo phano tongthung जों नांमा जरावो जिसुनो पयत खायो हनै जों साखि रोनानि नांनाय जिसुनो जों गसेनानि नांनाय आबनि बागै जों पयतक्रा उंथाय जों गुबै कायतरनो खाबाय खुबाय वानसकमाबाय जों गसिथाय बनो मोथांनाय सा हनै सुब्राय जिसुनो बनो मोथांनाय सा हनै जों मा गसिथाय खाजानि ख्रिस्टनि ताखुब दै फुकसं tei joto khnawi tongnai ti prasarok norokno koijao subrai Jisu Kristono gosijadi bo ongkha kaitorni sajla bo sengcarni borokno tei khogi mano sengcarni borokno lama kaham phnugi mano borokni bisingo tongnai pholano mothangui mano ताबो असंजारो बेलाय बेलाय खे तंखसेब अंगै तंखा जों ख्रिस्टियान अंनाय रक बेलाय बेलाय खे सातक जागै दंगो चिनी ओ इंडिया हावो एबा खे फाटारनि हाक्टर एबा खे कान्ट्रिस रगो जों अबाय जरा हामियानि जरा फानो गुबै कायतरनो जों गसेवै मा दंनाय गुबै कायतरनो पयत खलाय मा दंनाय Christian हनै जों witness मारनाय फायदि जों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो गसेलाय तंलायानो बनो पयत खलाय तंलायानो जरा काहामनि जराव फानो दै जरा हामियानि जराव फानो उंथुं We have to witness to Jesus Christ. We have to acknowledge to him. Are you witnessing to God? Are you witnessing to Jesus Christ? Let us, all of us, witnessing to Jesus Christ. Faidi जों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो साखि रुइ तंलायानो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयत खलायमानि बिसिं तै बनो गसेलाय तंलायानो ओ ककथाय कथारनि बिसिं तै कायतरजिनि जतनि साकावो हामारि खलायजानानि उंथुं आमेन